Yo man, ça fait 6 semaines qu'on vit le confinement, ça fait 6 semaines qu'on vit le confinement. Faut rester positif, faut rester créatif, inventif, sensitif, avec discernement. Cultiver sa pensée par le grand changement, travailler ses bruitages avec acharnement, pour clamer son soutien au personnel soignant. Cœur joyeux, cœur vaillant, comme une abeille au printemps.